Logianto de Urbeto che la occidenta mar bordo de Gronlando diris che la suno e caperi super la horizonto quardec o coro pli frue ol cutime Tio e kigis clarig provoin in kai debato in pri e blai causoi La urbo Ilulissat situas iomete mete norde de la arcta circlo togi ai ano espertas la pleparton de la vintro sen sun lumo Normale, ili attendas vidi sian unuan sun levigion de la jaro e la dec tria de januaro, do multae rimarcis ciam la suno aperis la dec unuan. El la plurae scientistoe contactitae, la plimulto ne audis la raporton. Ili donis plurae eventualae clarigoen, inclusive che temas pri illusio causita de atmosfera fenomeno venis contraoae opinioe, priciu ter varmigio culpas pri fandigio celarandoi de la Gronlanda glacita volo. Cun malpli da glacio, eble Gronlando malpli altigas, tiel che malpli longigas la voyaggio de la Suno super la horizonton. La Suno levigas ciu tage, char la tero rotatias lausia axo unu foie ciuin dudequar horoin se zonoi resultas de la planeda clinigio de dudec como quin gradoi, cun efice 365. nia orbito circa la suno. La arcta circlo, linio ce seste xes gradoi norde, marcas la latitudon preter ciu la suno nec subiras dum la somera solstizo la plei longa tago de la iaro, ciam la norda duono de nia planedo alfrontas la sunon. Nec levigias dum la plei mal longa tago de la iaro, la vintra solstizo. Iu pli norden de la linio, des pli longas la periodo de sen nocta somero, au sen suna vintro. Ilulis sat trovigas proximume tri grado in de la arcta circlo, do lo gianto espertas la meson de vintro, sens un lumo. Ce la nord apoluso, la suno levigas nur unu foion jare, comence de printempo. Gi pli altigas en la cielo ciu tage, gis la somera solstizo, tiam ec falas, sed ne sub horizontigas gis mal frua septembro, la autuna equinoxo. Quancam spertuloi mal consentas pri la causo de la frua sun levigio, ili sam opinias almena pri che la observo estis isolita evento, ne signo de pli frua printempo en la norda duon sfero. Sciencistoi consentas, che estas nenia indico pri sciovigio de la crinigio de la teraxo, au alia shangigio, ciu povus aliigi la alvenon de la sezonoi circa o la mondo plei versaine ocasis refracto de sun lumo ce la horizonto. Tio effective estas ofta fenomeno. Lumo curbigas trapassante aer tavoloen cun diversae densetsoi. Resulte, la suno normale ancora situas iom sub la horizonto, cia moni unue ec vidas cin. Eble necutima en tavoligio de la aero super Gronlando, Causis pli fortan flexi johndes un radioe tl shining antennae cum time fruan al venon de las 1